Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Burnay ni Pansang. Baket a balasang ni Pansang, ubbing. Agmaymaysa laengen daytoy nga agbibiag ket agnanaed iti naiputputong a balay a naisaad iti sakaanan ti bantay. Ibagbaga ti dadduma nga adda kano karkarna iti kinatao ni Pansang. Ngem awan met ti mapaneknekan dagitoy. Iti maysa a malem ket... Apay nga immayta ditoy, Jano? Psst! Dimo pigsaan ti agsao. Amangan no makadlaw ni Pansang. Ania ngamin a talaga ti pangpanggepem aya? Kayatko a duktalen ti amin. Ania ti duktalem? Nga adda ti sabali a mapaspasamak ken ni Pansang. Aniaka metten, Janong? Dinak la koman inkuyog nga immay ditoy. Ti la aramidem. Basta agulimekka laeng, Ricky. Iti kasta, saanta a mabisto. Agannadka, gayyem Pansang. Ha? Apay, gayyemko nga ansisit? Adda mangpalpaliiw kenka. Ania? Isu nga agannadka. Amangan no ania ketdi ti aramidenda kenka. Awan metten ni Pansang. Wen ngarud, Ricky. Sadino ngatan ti napananna? Diak nasiputan. Amangan no... Siak kadi ti birbirokenyo, Janong? Janong, addan iti likudanta ni Pansang. Ania kadi ti panggepyo kaniak? Adda iggemna a buneng, Janong. Ditagan, Janong! Ay, sus! Ay, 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 Ricky! Uraynak! Ay, ay, dinak panawan! Ay! Napalalo ti butengda. Apaman a nakitada ti iggemmo, gayyem Pansang. Apay ngata nga immayda ditoy ayanko? Kayatda la ketdi a duktalen ti maipapan kaniak. Gayyemko nga ansisit. Ngem saandanto a maduktalan ti maipapan kaniak, gayyem Pansang. Isuna laeng ta madanaganak, ta amangan no ania ti aramidenda kenka. Saanak a mabuteng ta ammok a dinak baybay-an, gayyemko. Ngem saan nga iti amin nga oras ket mabantayanka. Gayyemko nga ansisit. Isu nga agannadka koma a kanayon, gayyem Pansang. Ania ngamin aya ti ar-aramidenyo ken ni Ricky? Awan met, Nanang. Ay na, anakko. Am-ammokan. Saanka a makapaglibak kaniak. Langam pay laeng ket ammokon nga adda saan a nasayaat nga ar-aramidem. Nanang! Apay aya ngamin? Awan met ti madi nga ar-aramidek, Nanang. Ania ngarud ti inaramidyo ken ni Ricky idiay pagnanaedan ni Pansang? Makitam. Naklaatka. Ti ammom siguro, ket diak maammuan, ania? Nakitak ni Ricky a kasla adda kabutengna itay. Dinamagka, ket kinunana a pinanawannaka iti ayan ti pagnanaedan ni Pansang. Ania ngamin ti ar-aramidenyo idiay? Amangan no adda panggep dagidiay a mortal iti gayyemmo a ni Pansang, Gwendita. Diak ammo, Bonito. Ngem kasta met laeng ti atapko. Agannadka laeng, Gwendita. Amangan no mailaw-an nga aramatem ti pannakabalinmo kadagiti mortal. Sika ti madaksan iti aritayo nga ansisit. Bonito. Ammom met a saan a kayat ti aritayo nga aramatentayo ti pannakabalintayo a mangpasakit kadagiti mortal. Kanayon a laglagipak dayta, Bonito. Isu a kanayon met a palagipak ti gayyemko. Ammom kadin Dumada ni Adawel a mapasamak kadagiti mortal. Ha? Saan pay, Monito? Ania dayta? Adda mapasamak a pannakawaw iti lubongda. Maatsanan dagiti ubbok a pangal-alaanda iti danum, gapu ta saanda met nga ammo a salwadan ti nakaparsuaan. Ania? Nasken a maammuan ni Gayyem Pansang dayta a mapasamak? Dakkelto ti maitulong ni Pansang kadagiti padana a mortal. Isu a no mapanka iti ayanna, alaem ti burnay ta itedmo ken ni Pansang. Sika met, Ricky. Apay nga imbagem ken ni Nanang a naggaputa idiay ayan ni Pansang? Pasensiakan, Janong. Diak nalapdan ti nagsao. Nangruna ket nagdanagak gapu iti napasamak. Takrotka met! Para nakitam laeng nga adda iggem ni Pansang a buneng, nagtarayka a dagusen. Oh, dika man met, Janong. Ammok met ket a sinarunonak met la a dagus. Nangngegko pay ngarud nga impukkawmo a dika panawan. Isu a dinak man awagan iti takrot. Ngamin, agpadata laeng. Uray no inikkannak iti datdatlag a burnay, nasken latta a pakaammuak dagiti padak a mortal. Nangruna dagiti agindeg ditoy, gayyemko a Gwendita. Adda kenka dayta, Gayyem Pansang. Ngem sigurado a nakarkaronto manen a masdaawda no kasano a naammuam ti amin. Saanen a napateg dayta. Saan met a masapul nga ipalawagko kadakuada. No apay a naammuak, saan aya? Ti napateg ket mabagaak ida. Sabagay met ketdi a. Ngem, agurayka man, gayyemko a Gwendita. Ania ti maitulong kaniak ti burnay? Basta, punnuem iti danum ti burnay, sakbay a maatianan dagiti ubbog ken waig. Maammuamto ti kinapateg ti burnay no dumtengen ti angot. Napnon ti pagsaksakdok. Maudin daytoy a sakdok. Apag-isunto metten a napno ti burnayko idiay balay nga inted ni Gwendita. Nay, addaka met gayam ditoy ubbog, Pansang. Ha? Dakayo gayam, Nana. Wen, agur-urnongakon iti danum. Ta maatiananton daytoy ubbog ken dagiti waig a pagal-alaantayo iti danum. Ania? Dayta ti agpayso, Nana. Isu nga agurnongkayo met iti danumyo, sakbay a dumteng ti angol. Heh! Mauyo nga talaga daydiay a Pansang, Nanang. Kasano koma met a maammuanna nga adda ti kasta a mapasamak? Nasdaawak met itay imbagana kaniak. Ngem ania ti ammom no pumayso ketdi? Ha? Unaykayo metten, Nanang. Patpatienyo met ni Pansang nga agmauyong. Janong. Saan a rumbeng a patpatienyo daydiay a Pansang, ta saan a pudno ti ibagbagana. Apay, Dios daydiay a Pansang, tapno maibagana ketdi no ania ti mapasamak iti masakbayan. Ha! Diyo patpatien daydiay, Nanang, ta agmauyong daydiay! Yamanak, ta tinungpalmo ti imbagak kenka, Gayyem Pansang. Malaksid a pinunnom iti danum ti burnay, pinakaammuam pay dagiti padam a mortal. O, apay a nagsennaayka? Maladingitanak la ngamin. Ta nadlawko nga adu ti saan a namati iti imbagak, gayyemko. Talaga kasta, Gayyem Pansang? Ngem saanka nga agladingit. Mapaneknekandanto met laeng nga agpayso gayam ti imbagam. Janong, pimmayso ti imbaga ni Pansang. Kitaem, namagmagan daytoy waigtayo. Ricky. Ultimo ti ubbog a sigud a pagsaksakduantayo iti mainum. Awanen ti danumna. Ania a kinadatdatlag daytoy, Ricky? Diak ammo, Janong. Diak masungbatan dayta. Sinursormi ken ni Ricky ti amin a sigud a pagal-alaantayo iti danum, Nanang. Ngem naatiananda aminen. Ay, Diosko, pimmayso ti imbaga ni Pansang. Nanang. Kasanotayo laengen? Diak ammo a, Nanang. Amangan no adda maitulong ni Pansang kadatayo. Innak kasarita. Nakaskasdaaw, gayyem Gwendita. Saan a makmaksayan ti burnay nga intedmo kaniak. Kanayon a napno iti danum. Dayta ti kinadaddatlag a kunak a maammuam met laeng, gayyem Pansang. Panagkunak, gayyemko. Nasken nga ibinglayko ti danum ti burnay. Kaasi met dagiti padak a mawaw. Maragsakanak iti kasta a mangmangegko kenka, gayyem Pansang. Talaga a nabalitokan ti panagpuspusom. Ha? Nakarkaron a pumileg ti kinadatdatlag ti burnay gapu iti kasta a kababalinmo. Ket hustoka, sigurado, adu ti matulongam. Ay na, agyamanak, Pansang, balasangko. Dakkel a tulong kadakami ti danum nga intedmo. Ipakaammoyo kadagiti kalugarantayo, Nana, a mabalinda ti umay agkiddaw iti danum ditoy ayanko. Nakasaganaak a mangtulong kadakayo amin. Nagsayaaten ti panagpuspusom, balasangko. Ibagbaga dagiti dadduma nga adda kano karkarna iti kinataom. No pudno man dayta, ammok a saanka nga agbalin a peggad kadakami, no di ket maysaka a parabur ti Namarsua. Nana. Sapay la koma ta agtultuloy a paraburannaka ti Dios tapno maibinglaymo met kadakami ti parabur a magungun-odmo. Tinungpal ngarud ni Pansang ti karina iti gayyemna nga Ansisit Ubbing, ket tinulonganna dagiti kakalugaranna babaen iti panangtedna kadakuada iti danum. Isu a nalasatan dagiti agkakalugaran ti dimteng nga angol, ket nalaus ti panagyamanda ken ni Pansang. Bueno, Ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.